Ndicela undiyeke ntombazana ndiziphilele ubomi bam. Ndiyacela ntokazi undikhulule ndizithumbele into yam. Obu bomi nabuphiwa ngumama notata mhla ngendlala gqiba uxhego washiya umama ezijophutyumela isikade sakhe isikade sakhe. Ngoku nam zange ndothuke exeshikweni undixelela uyahamba. Hayi zange ndixoleke exeshikweni undixelela ndikudikile. Nakancinci andizange ndikhathazeke ngokuyana ndifumanisa undishiye kuba uzifumanele ndoda ithile. Ndandingakhathazeka njalo ndisazi ndingulo uyimbangi yokuba kuthiwe amadoda zizinja. Kaloku sekusithiwa zizizinja nje kungokuba zidala umonakalo gqiba sibaleke ngawomana. Kusithiwa sizizinja nje kaloku kungokuba kuthi akukho nento ethi xiki kube kusasazwa umba wabantwana abakhula bengenatata mihla le. Kodwa ndaxola kuba sisitsha ngomcingo omnye ndancama ndagubukhondo nam ndaxutywa kweli bandela. Kodwa sendiyabona nawe undibonisile ukuba kusithi sodwa ezinja naphaa ezinjeni zikhona imanzi. Ndiyinja njani mna kodwa uthando lam imini lakho wedwa. Ndicela ukwazi ngaba ndiyinja nam kuba wazimhlophe ukuba bendijonge wena wedwa. Ingabe ndiyakutyhola nam xa ndisithi eyona yona nguwe kuba kaloku undishiye ndikhona kuba ndingenaqhosha lokukwenza nzipho nanwele waya kwabafumileyo. Ingabe ndiyakutyhola nam kuba kaloku ungulowo uthalele enye indoda gqiba wabuya wakancisa mna ibhaji. Ngoku ngabe kutshintsheni ndisengulowana ndinguye ngoku undifunayo. Lokwe apile lisezantsi mthini ndisatshwencile andikatshintshi. Bakuvijizile abanengqondo ngoku uvela kwesi sikade sindim uthi mandikuthini mna. Ndicela undiyeke ntombazana ndiziphilele ubomi bam ngendlela yam nam ngobomi ndiqhubekile. Das scientist.